Benefit otte to RTI honon project kuno bacchot ba honon area ani se project kun ai, esene ekka ama viewers kuno benefit otte ekka hoide jare tarayo aware on pabo diya. Bego first-e mui je scheme ecche, sibe olode iye, State Infrastructure Development Fund-ottun ecche, jene SIDF hoi. Te siyottun mui hoyekkani selected, mui especially Chakma area-t macchung. Te siyot olode jemon cremation center at Udaipur, jiyot nahi 20 lakh tenga mane siyot sanction ecchon, ekkan development ecche. Siyen olode road from PWD road to Moitripur, 500 meter or ekkan mane pod ecche de, jiyot nahi sanction oine 20 lakh tenga. Te sene mui Moitripuro manuchunore jiyen nahi mo idu information age, video gun sei pariba, jiyen nahi more padiyon, je 20 lakh tenga pottan age, se pottanor bana olpo olpo tara hissun madi tuli tulai bana siyot sil dali donne. Hono ekkan pot ele do dhuri lo, patte sil daliba, patte madi daliba, madittun hine sil daliba, silottun te pakka goron. Te jiyen nahi mo idu video padiyon, especially Moitripuro idu. Te se pottan tumi so, ei je video bo je dagedi play gocche, siyot tui sa, tumi so bekkune hon dhoronor pottan baneyon. Te iyot na road, pottanor na hi honde iye gada dallon, na pakka gocchon, na hi gocchon. Only tara hi gocchon, mane madi enjori iye guri don. Senotte mui request gurim iye, Moitripuro public kunore, toma pottan jiyen nahi 500 meter mane icche, siyen tumi question raise goro. Tarpor Dumbadarot hi honde je nallo age, moddhe guri se iskulo mujungedi ekko nal ai. Siyot hi honde iye ekkan mane se nallo dage dage iyen banebatte, construction guribatte ekkan icche de. Prottek bojor hi oi pani manot bari jedele siyen bhangi jai parapang. Te senotte siyot ekkan mane se nalabo iye, se banebatte siyot ekko project icche de. Te more jena information don, siyen hono no banan, kintu project ko already tenga sanction complete oyon. Tarpor Dayon Community Hall gurinei ekko iye icche, project icche, mane community hall banebatte ai. Relax moto senne guri icche, jiyen nahi ekkan community hall banebatte. Kintu se community hall honotte dega nei. Plus aro ekkan mane Dayon Bazarot ekko drainage system elo. More jena information don, hono mane ta drainage system gome dale siyot more photo yo padiyon. Tui public jikkune agon sidu, tumi photo un se paror, jiyon nahi goda hajor. Te sunobor mote gelle bojor na e bojor bile hi honne first time Dayon area dengue oye. Te dengue ona karonan do enjori judi hajor joma hai, pani judi enjori nalot judi joma hai, siyottun especially moja hajor hajor jagattun moja jorman, gotige se moja ani judi hamarele sini dengue oi. Te enjori judi development ani judi roge ragele, te enjori judi project tara judi implement no goronde oi, sene amar onek jinis aro lagot pebar age, jeni nahi hi honne ami nije bhuktobogi obong, ami judi question no guri.